Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur semua. Bagaimana kabarnya? Mudah-mudahan selalu sehat nggih. Jumpa lagi bersama Yasin Servis. Kali ini sedulur saya dapat garapan TV Polytron yang model kotak seperti ini ya. Ini Polytron jadul 20 in. Serisnya Mini Max. Ini gejalanya kemarin katanya user ini kalau pertama dihidupkan ada bunyi kentut ya, ada suara ngorok dan kentut katanya. Katanya lama, kalau pagi itu sampai 5 menit baru jadi normal suaranya. Tapi kalau gambarnya normal ini dulur. Oke dulur, langsung saya coba dulu ya. Nah, saya cek dulu. Nah, ini dulur ya suaranya. Nah, ini tadi sudah saya tes ya, jadi sudah langsung hilang. Tapi di sini ada suara ngosos dulur. Dan ini bisa normal, kadang-kadang cepat, kadang-kadang lambat, kadang-kadang cuma 3 menit, 5 menit ya dulur ya. Tapi kalau masih pagi katanya sampai 5 menit ada suara seperti ini. Nah, ini masih belum. Oke dulur, langsung saja kita bongkar. Mudah-mudahan garapan kali ini bisa news. Yuk sama-sama kita bongkar. Bismillahirrahmanirrahim. Oke sedulur semua, ini mesin TV-nya sudah saya bongkar ya. Nah, ini penampakannya. Oke, ini nanti akan saya periksa dulu bagian tegangan yang masuk ke IC ini ya dulur ya, ke IC suara. Ini IC suaranya ada 2 biji, dan biasanya juga ini bikin ngedrop ini di bagian elko untuk tegangan 14 volt ya. Nah, ini dulur ya, tegangan 14 volt elko ini 3 ini biasanya besar-besar yang 1000 F. Oke, langsung saya kerja dulu, saya balik dulu TV-nya. Langsung saja saya terangkan ya, tadi prosesnya ini agak lama dulur. Jadi saya putuskan untuk saya kasih keterangan saja atau saya ringkas saja tutorialnya. Jadi dulur, untuk yang tegangan yang masuk ke IC suara ini ternyata normal dulur ya. Sempat juga saya ganti untuk elko ini yang 14 volt tadi. 3 biji saya ukur itu normal semua, tapi karena penasaran saya ganti yang ini yang untuk 14 volt. Ternyata nihil, masih ngorok. Kemudian saya resolder untuk bagian IC chroma ini, siapa tahu berhasil. Ternyata masih ngorok, dan saya ketemunya tadi di sini dulur ya. Ini ada elko input. Di sini ada 2 buah elko input. Nah, ini IC-nya. Ini ada elko-nya berukuran 2,2 atau berapa ini ya, 22 UF dulur ya, 22 UF ini elko-nya. Nah, ini inputnya atau kakinya saya copot yang menuju IC chroma. Bukan ya, yang bukan menuju IC chroma, jadi menuju transistor mode. Di sini ada input 2 buah, saya copot, saya coba lepas, ternyata masih ngorok. Nah, di situ baru ketemu ya penyakitnya. Saya sudah pastikan itu di bagian IC suaranya yang rusak. Ternyata saya lepas semuanya, saya ganti 1 buah IC suaranya. Ternyata bagus dulur ya. IC suaranya ini bertipe UTC 2003. Nah, ini dulur tidak kelihatan ya, UTC 2003. Jadi ternyata IC ini sedikit soak, enggak tahu. Tapi kalau sudah panas ya suaranya normal, cuma pertama dihidupkan dia ada suara ngorok. Baru ini saya mendapatkan kasus seperti ini dengan suara ngorok pertama dihidupkan. Saya sudah ketar-ketir, jangan-jangan dari IC chroma, karena IC chromanya saya enggak ada stoknya. Dan ini sudah saya ganti dulur ya, dua-duanya. Ini sudah saya ganti IC-nya langsung 2 ini. Ini langsung 2, dan alhasil ini alhamdulillah suaranya juga langsung bersih ya, tidak ada suara ngorok. Nanti langsung kita coba saja dulur ya. Kita coba apakah
suaranya bersih setelah pergantian ini ya. Saya siapkan dulu untuk kabel AV-nya. Oke dulur ya, ini sudah saya siapkan untuk cok AV-nya, sudah saya sambung. Langsung kita tes saja. Bismillah. Ya, tipis tar dan tidak ngorok ya. Alhamdulillah. Suaranya langsung muncul ya, langsung jernih. Oke, sip dulur ya, alhamdulillah. Mantap, mantap. Oke, langsung kita bungkus dulur. Sudah saya bungkus dulur ya, langsung kita tes lagi. Ya, aman ya, tidak ada suara ngorok. Aman dulur, alhamdulillah. Nah. Oke dulur semua, terima kasih yang sudah mau nyimak videonya. Mudah-mudahan tutorial servis kali ini bisa bermanfaat untuk sedulur semuanya, khususnya para tukang servis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe dulur ya, dan nyalakan tombol loncengnya karena masih banyak tutorial servis lain yang akan saya bagikan. Saya ucapkan terima kasih, matur nuwun dulur. Saya pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam solder panas. News. Polytron Minimax. Gejala pertama diputar suara ngorok. Terselesaikan.